Zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tug, hnub no kuv tuaj yug twm rau ntawm thaj chaw no na. Ces sij hawm no twb yog 8 moos lawm na yom. Hnub no yog ib hnub es pos pos huab es nag tshauv zig niab na yom, ces huab tab tom sawv sawv puag tim hav, tab sis tab tom los los nag thiab na. Ces hnub no kuv tuaj yug twm rau ntawm thaj chaw ntawm no, ces kuv cov twm tab tom noj noj zaub na no na. Ces kuv tuaj nyob puag pem roob pem no, tsom mus rau puag nram peb lub zos rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Lub zos ntawm no ces yog lub zos es lawv hais tias Xoo Tsaj no na yom, lossis lawv hais tias Hu Mawb Ib ntawm lub zos no na. Ces nyob rau peb lub zos ntawm no nyob tau ib lub vos hav zoo li no xwb. Ces txoj kev uas tuaj mus rau nram nroog ces tuaj mus qhov no rau puag tim lub roob ntoo tid mus rau sab tod ces mus rau puag tom peb lub kiab na. Tab tom muaj ib co Hmoob lawv lawv ib co twm tuaj txog rau puag hauv kev hauv thiab. Ces tab tom yuav tuaj saib twm thiab na. Pom tej lub tsheb los khiav yees puag nram kev thiab nyob tau kho siab tshaj plaws na. Nyob rau peb lub zos ntawm no kuj tsis coob thiab, peb lub zos ntawm no kuj tsawg tsawg thiab xwb. Ces peb lub zos no peb los nyob rau ib lub vos hav es xyawv xyawv hav ntoo li no na. Ces lub roob ntawm no yog ib lub roob es lawv hwm hav zoov na, ces lawv tsis pub luaj ces tsis muaj leej twg kav luaj na, ces peb nyob xyaw hav zoov rau ntawm no. Qhov no rau nrad ces yog mus rau puag nram tus dej loj loj es muaj lub pas thim diam es lawv tauv rau puag nram peb qab tsib taug ntawd na. Ces zoo nkauj tshaj plaws lawm hnub no na. Dhau li ntawd mus ntawd rau sab tid ces yog mus rov rau tim es lub zos Loob Thaj los yog hais tias mus rau tim Pov Miv no na yom. Pov Miv ces nyob rov rau tom koog huab dawb dawb tom no, tom lub vos hav ntawd rau sab tid na ces yog mus rau tim Pov Miv na. Ces kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, tau ntev ntev tav no kuv tsis los thaij video rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib li lawm, vim tias kuv twb tsis muaj sij hawm mus ncig rau qhov twg thiab ces kuv thiaj tsis khoom thaij video ces tseg tau ntev ntev tav no kuv twb tsis los thaij li lawm. Ces hnub no kuv thiaj qhia rau kuv cov phooj ywg sawv daws hais tias hnub no kuv tuaj yug twm os, kuv tseem noj qab nyob zoo thiab es hnub no kuv thiab kuv tus me ntxhais wb na, kuv tus me ntxhais wb tuaj yug twm na. Me Naib, koj mus dab tsi? Ces hnub no wb tuaj yug twm rau ntawm no ces kuv lam muab tso me ntsis mus rau nram peb lub zos rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib hais tias nyob rau peb lub zos ntawm no kuj tsis coob heev thiab nyob rau ib thaj chaw uas twb tsis xis nyob hlo li thiab na yom. Thiab ces kuv lam muab tsom tsom li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws peb sawv daws tau saib ua ke xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj kuv cov phooj ywg sawv daws nej yuav tsis xav li cas thiab es yog tias nej leej twg ho tau los pom no los nej ho pab txhawb nqa thiab na, pab txhawb nqa rau kuv thiab es kom kuv ho yuav mus tau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Es ua tsaug rau lub sij hawm uas nej sawv daws los koom kuv es nyob zoo rau nej. Yog muaj sij hawm no peb mam rov qab sib ntsib dua. Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ces hnub no